for you. I tell you say you and Enogie, the plan wey you and Enogie get. Na me, Baba wey dey Like what, wetin I dey hear as a mother, as a mother wey I don still be, wetin I dey hear? Which rubbish this boy dey vomit for mouth so? Mommy Sharon, Lagesaje, Lamogoje, Eregboje, Iye Sharon, Edowe Emiga Abungbe, Eritiao. Osalobua no gio ovi mari ukwima. Osalobua gi mari ukwu omo. Ise o. Omo gari ukwima. Ah! Iye Sharon, mommy, la wowo. Do wo gie boy na. No mo dede yo wa na. Ije la wowo. Oko oko. Oko oko ije. Enagi ma ye ye. Wo gire peji. Uwe ke gyo yo hana uno do tai public na we tizi kamizia. We ve tizi ve nezi we a. E izi o, e peji, imamio e o. E were peji omu we na je, o were mortuary a me mu e yo to. Wo i kan we ke peji. Ve Sharon me wu we mi na uwe peji a. We mi na uwe peji a ije. Oga umami a ije, ije, wa via eko. Ọwa gbina nu we, ọ ti ebo no we no dion. Ije we we ota nu we we o eve na de nu we una do gba ije. De nu we una do gba. Ije wetin you wan use Facebook page take do? Uwe aga we saga wa, uwe aga analyze wa. Doni we adu awa we ta mi ma. Ya adu awa ekeno iwe na ke stop. Make ya ke wa continue. E wo ya iye. Ebi ga bugbe ije de je. Egi tia o. Ona egi ma. A e ko te we kona. Abije, abije, ebije. Don't let us to point the full finger on you that you are the one that kpai your daughter because of Nimeriona. Ah! Don't allow the whole world to point the finger on you. Ekene we gidi ye na we ho na do a point to border we ge ije na ko yi. Uwe gbo we nu we ri ukwo ge a. Uwe gbo we nu we ri ukwo ge a. Eru na na ba so ba va ni jo mo ka pa ko mo eno mo ka pa ke je ru we gi do na. Nu do ya si e ti won la ga ye Facebook e ma je. E ma je e gyo yo ga na u. Right on, my wife. Ah, this is not nice na. Right on, right on, right on. Wa ge ne bona tala te we bu. You dey even insult, you dey insult the pikin. Page. You dey insult his son. We even no gbina nu we ya ge tie bo no you we no dion. O pa gi ke na. O pa ke kan o. O pa gi ke. O pa gi ke. Ọ̀nà máa bí ẹ o. O pa gi ke. O pa gi ke. Ije gbelegbe egbe. Owo ogu na o ti ra ti ju e. Owo nu we mu ye ko for 9 months. Yo mu ere ebele, yo mu ere ebele, ebe ogwa bere elele. Nele benu wa ya go ori ebele, o se nele be anu wa ne a. O si enu enu e a o. What is the meaning of all this? Fighting for page? Ah! No, this one be presenter. Iye do so. On that presenter. On that presenter. Before I must cut talk. This one be This is not presenter work o. Na she send am. Na she send am. Yo gyo e. I want to do. They want to over that page or must work. No, no control eh. E no go work. And if you gba. Hey, patient say release a page ni. If you gba, say don't give them. No go, oh, why no go not get before they come meet them. Have you ever called Izzy? Hello, oh, no we, no, yeah. No call Izzy, Izzy. Ah, Emmanuel page, you need a page. He win a page mu we na. Be mo lo re mo shari mu we. You never give them o. He win a page mu we na. Abi mo lo re mo shari we na mu we no ya ko ke je. E me fa no si ayo to eh. You never give her the page o. Why is Je. Why is he go give her the page? You never give her o. Some, man, they put some. Some African mothers do dagi wa like we bone. Eri wa jia. Eri wa jia. They insult the pikin o. Eri wa jia. Share the video. Ijo gwe so eri wajia. Waga eh. Waga eh. Waga eh. This is not nice at all. At all. Listen to this boy. Listen to him. Riminola Zamunuhe. A bad page. A ego account. On my release. Even if na account. Not even now. Okay, Gbeje. Odobovi account. Odobovi ebowa. Even if na house document. Izi yera gbon here mewu. Awo wali wa deni no Italy. A document oge wa gualo. For now, it's too early. It's too early. It's too early. Okegbeje la okegbe. Okegbeje. Uji wo wa e jare le. Ukpona tayo ve e no. Emi na talele we, we ko we ne, we ya gba o ne. Emi na talele we je. You are proving it little, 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 little. U prove ene je. U prove ene. Emi ga bungbe, egi tia o. Iku ga bungbe, arua o, otege. Owo na unwo me, iku mu meni ya e. This is very bad of you, mommy. Mommy, this is very bad of you. Please stop this you are doing. Ijomo no agejomo. By this time, they're not even supposed to know what they are doing on media. Aga agbe for you where ije gere no nata uwe aka megere na kwa mi we are with Facebook. Wa la wa boy sikodo wa boy sikodo. Eri me ya ga mi jima ya nyi o. Radon, you are Eri me ya ga mi jima ya nyi say no sound. There is sound. No sound. Abeg, all your phone, maybe your phone don too watch wahala, so e dey vex. Maybe your phone don too watch wahala, e dey vex. Abeg, off am your own again. Sound you are wrong. Ọmọ keke. Nuwe ege, ọ̀nà tẹ̀wù wẹ̀, ọ̀nà tẹ̀wù wẹ̀, ọ̀nà tẹ̀wù wẹ̀. Ije, me oya we gbe ma we ran we we ri o. But when I ti mi eti, mi ege. Ya la no teme we, no ta ese ke ne ta ese. No iwe gun, ama gun aso dori efo. O mi le me no ye sha no no. Eri o ya sumu, ge do suru e. Iwa mo re na ri ebe ne. Ije, wa eko. Ewe bo si o veve. Ewe bo, e si e veve. Ewe bo, e si e veve. Ruda ga mi la we bo ne. Ama iye mi no ri keke na u. Ije, enough is enough. Avi wanu giohun, e igiyanhun. E igiyanhun. Unu kia gede ni ono ka mi ege wetu buwe kia ladi ando we ne saga do gwe mani guwe gwan wetu buwe do gwen ya gwan. Epeji. Oga ogwa ebo gwa ma efe no weje. Owa gi we ne bo gwa vege na. Iye, owa gi we ne bo gwa vege na. Aba we peji ugu gwalo. Wa do gwan, wa do ta. Wa do ta, mama oni ma emi rokpa. Ije, uga la de Facebook do gwan. E brezaki ajodo ya gbue. This is a warning to you, Mama Sharon. If you say anything on this Facebook, because me, ya do gwe Sharon. Radon. Ya do. Oh. Radon. Radon. Because when we get patience here, where this is a war. Ah. Time. Big one. When I do gwe wa do ta. I want to stress saga with you. We do ta. Hot saga, you want no better one. We ya kwe fwa we do ta. Velu ma ya do no bi no wa do ta. Ma e ya ne je mama gio ere do gwan. Ere do gwan mama gio. Do ma ne mwe peji ni o te Sharon no kpia. O ki mwe peji apo seven yo. Iye ya aku. O le video e. O le mwe yo. O we ije o we. O we. Wa ma no ta. Must well take time o. Edede ni ogwe because yen wa mi dede egere gbe we ya fi ofire. Ni wa ya yan wi Sharon ya yo mane. Or yo bo wu ne. Of ye mori. You are forcing yourself into that woman now. Wa for me caring. Iya. E ma ma ye. Omo zo ke gbina ni dede a. Omo zo ke gbina ni dede. You know that he has a plan. He has interior motives. Nobody interior motives. You have a plan. A plan ni gba. Iya, not be this face. Uzuo. So you only carry the fight from Mama Sharon without nothing attached. And my boyfriend, a boyfriend there, Iye Sharon. Otie Infinity Saga no. Ni egun asa. Mama Sharon boyfriend na Infinity Saga. That's what they be o. Why lock up? You get why? Let me yata webu. Oga iga uto iga vene ko bete a egbe ni eri ata ni te. Okay, my people. E ko bete ni te won pa no de. Ogun ye mere ni ya watch me platform me. E ko bete mere ni ya watch me platform me. But ya wa afia. Won la ma wo kan me. You dey analyze me. You dey tell your mumu followers. Why ya re me? But my video dey your wall there. Runda we ko bete, runda we ni awo ro me mind. Ita. Eni awo. Dey my mind. Ugwo na meti odo. No me. Eti pele be mu. Oni we meti odo. E ma na gbe we la de ri awo odo wa. Me me gbe 20 years we we bo. We we la dia. We no ku odo ye go. We no, I buy my house cash. Not even we. Not even we buy our. Ni opa. Ge, ge, ge. Bo ma. Bo ma. Bo ma, eh. Bo ma ni. I bought my house cash. Cash ni opa. You are not even adding your so-called odo to anything you dey do. Abo ma. You even dey include your fans, dey join am. O we tell ni odo. Ah, kebe, ah, si kebe, odo, odo nu we gbe yagbon. Odo nu we gbe yagbon. Odo na gba lo yogo. E ma ti. Iye ye yagbon o. Ma ti. Odo nu we gbe yagbon we ti odo. Odo na gi me kia. Umo do wo wa. Edi do nu we wo wa ori ete. Odo ne ti ye kia ya we se. Umo na ye di do ya we gbo se ne odo e pe gbe. Odo nu we na value edi do. We na value edi do. So odo o we ti odo. Odo ne keke wa yo wi alele. Aze nwe kia, nwe kia, nwe kia. Odo ni kin. No, ye 4 hours in nwe. E wo ire la de where I get hobby, husband. We ire la de. Your fans is your husband. Infinity Saga is your husband. We kwe, we kwe mu we ni Infinity Saga se odo ni we mu yo wa. Kakabo. Eh? What? Ko bete. Why you be ever gunu? Shut up there your mouth. You be ever gunu any? E no ru we gbe u ya saga o ma. E no ru we gbe u ya saga ime. We gwe no ge gbon. Oh, you dey use indirect. E no we fi lo ge no ge indirect we ya. O e kulikuli we ta e ma. E no ri kulikuli egbe. E no pass through wo wa. O we ya saga e no ge. Ma gba wa ne. We don't know you people. Ma gba wa ne. Ogoluwelaja. Oh, ikwe ebe demi. They won't even remove themselves. Put that respect for their husband body. You come and say, my fans, I buy my house cash, I bought my house cash. Precious Meg, Precious Meg. You that cannot even pronounce Precious Meg. Precious Meg, Precious Meg. Edido ri gbo Ene ri gba unu we. Ene ri gba unu we. Ole bisi, e bisi, omu wa gbon ri e. Odo no le enu every day. Ama we do e po wa, but oh we your turn. Una your do, una ya hie mi eteme wo. Una ya hie, una ya hie kulukili wo wa. Emi eteme, emi eki, uyo do we kian. Talk to them, mommy. Nwewe, odo me, my husband look at what he never did apart for your fans. Odari wo wa, ogbin une nye ya la wa. Very soon, nye go ho we. Odo ga gbin une nye ya la wa. Ogun odo wa no gbin ulega we. Husband of clearance. No gbin ulega we. Husband of clearance. Ogwa lagi lo after many years of Europe. Ogwa lagi lo, aya filu wa kwa. Aya filu wa, a filu wa kwa. When you people want to be this place. Ege ni tiri babo ya, ege tiri babo ya na aragbon because ogune, oni odo. O ma gbu we Facebook na. You wan change am? Wetin you dey act? Wetin you dey feel? When I can't be there, when I can't be there Facebook, where like the way where say no to domestic, when I can't why you domestic violence ya swear. O betri baba ya, e ona aragbon. E na e na gbogbo e. Imere na te gbogbo de. Imere na gbogbo e. O betri baba ya na wo e. We won do a, we won do. A le call ni back ya. Odo le gi me kia. Eh? I have a husband, but Dido is doing his job. Job. God, give us Sharon and take a cup, baby. God, give us back Sharon and take a cup, baby. Eko bet, eko bito, eko besto, eko besto. Give us Sharon and take Monica away for this life. Any use. Any use. Plucky leave us, man. Salubua, do your miracle. Wow, wow, wow. What you cannot do does not exist. When Omagu na agbe pada. God. Then why we? God. Go better. God. Azeno men. God. Azeno we azeno men egbe. Sharon, please. I take Monica away. Use Monica to replace Sharon Babale Baba. God, please pray this prayer. A fans of Enogie. God, wa leru na give us Sharon and take Monica away. Take her away, oh. So that ya hia ine ko ni ya ine ko bete. E ko bete. Give us Sharon and take Monica away. Ya hia inu e. E ko we ni no ye bebebe ya ya inu e. Why ya gbari awe? Udu ana flat on me. Omo gi gbona do I explain. Me and my Monica, who fake left? Then una izua. Eni we unu mo. Uwe na Junior. Una yari yo van Facebook. Yes. Oni adegi yeke. Better one. Oni e setback. Eni we mu no mo ye to bi e Junior. We na do yari yo van, una to tayo mo, una mwe mo, una change ege, no kwe no we Monica. Agize viobo, viobo we mie, me and Monica, who dey fair born? Una do explain, show a document we, omo no ga. Una do explain, make public. Na me be Monica, I come still give her to Junior. This house, na so so Junior, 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 Junior. Na so so Junior, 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 Junior. Now we get for this house. Ewe. Eya winner. We all do. Hey, odo we gi gbin we won gbe. Very soon na po wi akolo we derio. A very soon onye, any Nigerian akolo ebo, onye ebo. Onye. Odo nu gbe ya gbon. Odo wa we no ota, ota. Odo wa we no shut up, oh, shut up. Odo aruko ni wa go bia go efo. Wa nyakara, wa nyakara, wa go bia go efo. Odo aru wa, wa ye dido ya halegbe, wa ye dido ya halegbe. Ewi nu hin, ewi nu ya everything about you. U ya esa guy me. E ma na na lesbian o. Wo no ju nu e confess. Ugu ga nyu we ma ko ni we. But I not touch am o. I ya put bekus for her. I ya put buckets for her. Ijo me her. Ijo me her. I pity people when they use they do role model. Ufo. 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 Ya to na no re ejemi wana. O wan gere wala den go tinye hin. O wan get tell her the way buge Monica is my sister. We know your brother here. O yere wa use. O ta mana igo ve. When they ma support you, honey, they dey see edit recording. Edit recording. Easy ayo boy, easy ayo boy, mo boy, problem. If they talk good thing finish, almost will leave the record for them. Oh, we hello. Oh, we hello, down you are. Oh, yeah, edit. Oh, we down you. Easy, I don't know if you're watching this video. Kemata, we don't know what we shall Any presenter got here, we are going to man. In case you can't play record you well. I record you. Thank you. The record there. So, I play or gonna fake. Who you well at here? Yo. Udo man na record yet. When you get my way, any presenter, even if na me, any presenter not here well. Or here no water. Easy record there because in your man. They can change you. They can even change your hair to white. You go wear black, they'll say na red. They'll follow you when get argue, argue, a black ujo, a red, or a black ujo. Easy, please. Don't leave yourself for there. Anybody want to let them call you, but I record here. Thank you, my lover. So, please, la wo go. Ogoni wonuta. Tu we ate why I'm with boy problem. Why I record anybody not here? I say be me no gain now. Record me, no problem. Because Umana record, wa when you Frank Itiewe, you go regret. Why you even say hello? Yama way, do now wetin bata. I'll show you how to do bad things with edited recording. When you do okay, presenter, presenter still get presenter. Omozwo, no la way kakabone. We not here, we not tama. In here no way, or you want to edit it. Ki won ati ti matter, opposite wa, or the voice of your. Ki won ati, you come say when I take talk this thing, but the voice you no. Tell me. Because why when you dagbone, I need to come and defend myself. So la go go again next time. And I come away easy the honor or you not pare. Okay, ready. But for now, like I dey here now, I don't get anything wey belong to Sharon wey dey with me. God bless you. Nothing, not even a needle. The only thing wey dey my house now na the small small clothes wey make me leave. Because me here pa, okpon wey washing machine. Asoni okpon. Asoni wa ya we saga ne do turn. So my car, okane, otion abi call, call out neba o were pa iwe vione, mo viopa. So that I will answer because emu wa, okay, na let me wa. Person need to run from una. Exactly. So it's no longer my fault. Sharon sees my heart that I was willing to help. Yes. I was willing to be inside. The boy. I was willing to assist. Yes. But the way it is now, I need to run for you guys. Very good. Because if you cannot call me on the phone to tell me, say, easy, post on the Facebook page, Sharon, if you want anything about. A Facebook in is at the brink, any small thing can go pen, and a Facebook in a man raw, no road to the Facebook in the Sharon winana. Ita lo. Facebook yan gwa lo. Munia. Ukme mi mi no ike. Vi oba ya e. Frank no ro, we ugwa ko kiviere. Okay, Frank. Future return ni, Okay, ya ko kiviere Frank, kiviere Sharon wa. So, Thank you, my darling. Okay, ya ko kiviere Sharon, we my investment. My investment. No, you hear ya investment. Sharon. When I mwe ko ni stepdaughter we ni ba. Ye ke fe igage. I call you, oh, who pregnant you? Oh, my daddy. My daddy, my daddy. Who give you belle? Michelle, who give you belle? My daddy. Who give you belle? My daddy. Ye Kevin, ga eko. We Michelle, Michelle. Beg. Okay, we all like your name. Don't be big girl. Owe nwene, omo wene, don dey see period. Frankie ga gwe kore your bo, nwere Frankie need no more anything Betty. Frankie ya gwa no more. Anything Betty. O si o wa uwe dede ya here. In case anybody no rire, wo ri yen ha Frankie. O ya pon wo sa. O ya pon wo sa. Ege ya gbe kia, iwe Michelle. Ege ya mu eko ne Michelle yo wa o. Ewa. Ye Kevin, ma today's date. Ewa. Osunu. Ewa. Michelle go be be pray. Who pray for Frank? Very soon. Very soon, Michelle, I pray, but I go pray for Frank. Frank, I pray yo. But omo eto ne, don dey play see here o. Awe yo tayo akara. Obi o kan ni go mu e kara. Frankie, e chawe ma do a. O dede nu weke we to yo mozo. Frankie, omozo. We na mess of your kan we chawe ma because omo e ke ko we. E chawe ma do. God bless you. It's okay. E chawe ma do. It's okay, Moro, you let me pin your comment. My question is where Where were her people before she went to an extent trusting a friend personally? Izzy is a good friend. Yes, now. Now me the saga there for now say, why you got yes, Sharon ke wa do vie ya no say. No say, ebe ya do a drag. You see my point? Thank you, say God forbid. Somebody don fit bring out my point wey make me the vex. Before Sharon Okpame come dey give everything to her friend, her friend, her friend. Why you got here as a family? Lawo Patience Easy, you don already clarify yourself. Thank you so much, my darling. Only Portugal. Ko better. All manipulate you. Iye nanya, iye mo re you won ne to take find truth from you. We are like Jaba, we not to defend the Google in Portugal. Already, already, like them. We are to wait. Iye wa gwale mata no. Debunking now. Emo area also now go. Ijue, me right no ya no water. Re Facebook, am I be money? Don't do that, oh. But wait, look at the video. I went, don't do it. If you have the video on phone, if you later, if you don't meant to post am, post am, not post it because of anybody. Yeah, mama. No post am because of anybody. I'm a bio money. Wa weke gwe no do video gwe view where I only dey. E we say no, they no get stress again. And they can carry luggage by themselves, walk by themselves. Omo, we run no igbe papa si na. Ma ejo le de gbere be fa si wa. Aga ko wa pa ala aga kla January to December. No, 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 we ejo le de we no do give you, we no do di book e ma. Oho, oho, e wo nu ni. Oho, oho, e wo nu o. Money here. Nonsense. I love you, my people. Na only Easy she find trust. Exactly. Find trust. She find trust in Patience Easy. And Nerosha, nigga, I want sit down webu. God forbid. If you detect a bad friend, the run. Rest, shebi if na another person, I want see Zinike. Shebi oga wan ve. May I use Lady Rita take make example? If na Lady Rita, na him dey this thing. Una don come out. Look at what people are doing with to your friends. Una shut up like say una eye blind. Like say una no see am. Shebi na, maybe na Lady Rita na him dey a better position now. They disgwagwara and Frank. You come out come dey say Rita run, Rita kia. Ekenu ana gwan umagwan. Umagwan. You where, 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 you know yourself. Then ya was a where you sit down because na person wey you like, na you dey do all these things. Umagwan. No worry, always say Tony Wewe Dokpa. Always say Tony Wewe Dokpa, you know yourself. Nonsense. Memo wa, email you, you know wa. If I still knock you, Classic Gloria. In Wauna, Awaya. Okay. Okay, then Obagaji do. Wa do go Rita gwan. This one a trap. Gwagagi go Rita gwan. Rita ga iga tell me magwa. Gwagagi gwan because Gwaga gwan is a big Hey, Classic Gloria, I'm so disappointed. I'm so disappointed in you, Classic Gloria. Imawe no Imawe no la do tie bo me no saga me. Everything is saga, but who we gwan? Why we drag easy? Why we see I why echo? Nobody, una no know how to make video now. Oh. E reach a come, una no know how to make video now. Quiet, wa quiet. You go ma kan, wa ma kan we. Ama, our man, because one like your auto now. Awe, mommy, sorry. Our man. Mommy, sorry. Mommy, sorry. Inu eko bete ya. Our man. Inu eko bete ya je we first now. No, give our say go we call you. Wa me ti gbon no si wa be na de wa ya gbin na ne. Oga wa we no ba wa go arule ladian. E Patience Easy mana even You lie, you this, you lie, you this. E Patience Easy mana even when. My sister, my paddy. Umana gi yo na ya kat, umana ya me kat e. Ititi we wona. Wo e. E do we na so ro ma so a so se. Ara le this agwan fa gba all that like bebo. I love you all, my people. Stay blessed and stay safe and bye for now. Bye bye yo. It's not fair. It's not fair. No, it's not fair. Now God bless you now. I love you. Later in the evening, we'll come back again. Thank you so much, my lovers. Wa no e uyi na ri ni ye, Saloba no bless you wa. Wa ni no me oyi na ri no mo, Saloba no bless you wa. Everything no be insult, my sister, no be saga. At least you still give words of Yo, Dolly, words of courage, words of, you know, say this is not, my lady, my lady, la o, la o. Like you work, la o. Me Constance target Patience there. Because why? Patience ma meti lu e. We don't say what Patience fair write my name come out. E Monica Nara. E tuoge, e tuoge la de gbe same la dia. Ala ga analyze. Ima kama wena lu e ma wege ni. I know what I was doing. E reach out now, now I feel kaka write me say, after what Lizzie has done to you, look at you are supporting her. Me we gather bam. Na koko gbe. Ni ma koko wa gbe wa wa wa. Ni ya gbe ojo ni me ya gbe we dia. Even if I dey, even say for example, say I dey vex, I can't know the truth. I won't say if because say your friend may cover, the truth. May cover the day when the truth come, me and my wife. May cover all the truth. Na Paul Oyede for download us with everything. May cover all the truth. No, me where you owo wa mo wa. Owo wa mo wa iwe iwa gele ngo wa na right to be. Who wa we get patience is your go ma. Who wa we ma. If a person dey na my, if na people like you dey na my position, the one go take beat. If na go know say Izzy is right. She's a nice person. She do so na go beat am blue and black. What the name is na the verse for. Na the verse for. Emma, Emma. Emma, ya o ti wa ge support e. E ti ge support e. Ma o. Ude mi ni ma o ka me o ma no wi pa lo. Oya me ya ta okay. The matter na ye. Ima ye be ma, mama saga ye Sharon. When Sharon is not a quiet person, just that one no the live video, but inside she's not a quiet person. All the time. Wetin they expect for Izzy? As he come, I go say, Sharon mother is a very great mother. He has done a great thing. You know say they go dey threaten Izzy. You know, after Izzy don talk, done a lot of great, great job. My people, make I quick bust this code. Sharon will never forgive Izzy. After Izzy don talk all those things, do you know that they went and threatened Izzy? We no do apologize to Iye Sharon. No ye kwe ya mu noge. No ye kwe ya mu wanike. Eh? Emma na, Emma. If she do that, eh? When wana ege, evi oto. Patience na tamia we. Yeah, apologize. Evi to. If I be even, even Samede, Samede. Also, Samede, what's the I no dey talk am now. Well, you know, I like you well. When I know, see wetin I talk. Talk na confirm. Even go drag me go egwe. I follow you go. Ya mo ebo gbe me. Ebo before they kpai person, they see road. Ebo they see road. Omo no know nothing. Before ebo kpai person, even though you no even summon me, we are like, but ebo bego de ake gboma. Ebo bege. Ebo enota. As egbo wọn loko ma e. Kakabo ni. Kakabo. Hey, are you saying? Me eat seven why? Okay, Sharon come tell me say why I say una all good o, na we mama dey. Sharon say which mama? My friend, which mama? I bet talk better thing. Una we get mother for Nigeria, una better pass me. We get mama for Europe. He said no one talk am pass there. But now why I wear? So then one person come say okay. Ya go matter where you oh we ya mo bogbe ya mo bogbe we. Ya mo bo ya gbe we. Because iga ba we ge Sharon matter we ge man ni gbeje Nigeria ma se ni weje we we bo. But not talk pass there o. He say every year time my friend na why I wear. But I beg you, I dey praise and say una all good o. Your mama dey go bath you, take care of you. He say my friend which mama? I beg forget all those things. Wani meje Nigeria bo ama se mani meje ewe bo. I beg you okun je. Away my brother, my sister, every year time wa mi ami every year time come swallow the rest. Yo, yeah, feel. If you already beg ya, if you already beg you are. I love you all, my people. Stay blessed and stay safe till I come back again later. Bye for now.